Chenkori, Kuragira Bwanko, Gotenga, Gotera, Egosoria, Suikawari, Guata Chibalu, Gosoi Gunime, Nakominyoka, Wakati penalty, Chumo Pira Wenkoyo, Negosoria badminton, Naboiho, Nelia ya hula hu, Abanyangira Bonene Kuburgungubuzi, no Barabagokie, Abawi, Nigobarai with the Wabuna, T-shirt, Amaburi, even to Yogo Somera, Nature medals, Abawi Komi Kurwa Chinsa Jonse, Nigobarai Asitaro, Yamasaimara, Rikyo Mwano Obono, Ikiagro Kwirikia, Nigo Kogenrete, Nijishirinkiri Wejemo, so Asumutana Obo as www.camelpark.com. Gose reservations at camelpark.com. Gose Oakesimi Asinamba, Notisano Nebire, Ayemonye, Isato Isano Niseto, Isano Nemo Isano. Kianda inye, Gose, Enoti Sano Nebire, Isato inye, Isato Isano Neseto, Isano Nemo Isano, Kianda inye, Gose, Enoti Isano Nebire, Isano Nemo, Isano Nebire Maragatano, inye, Omoyega O Kids Fest Talent Search, First Edition, Umwano Tamocha. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nige kurwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogunkorwa Western Kenya nechi county Chanaroko, Kericho, Bomet, Kisumu, Dieyo nigebwate chinsemo ao Buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatie chinde chinyinge ekero waikiraro nigo kunyoro bokoreri bokorengwa iliyokumanya na kirualete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yukobara guse theater eduka yokonia mariogo ijunende manyikanitebuni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu bwatumuchando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirengo by'igoro birya bya ISO ngwanchira bale wakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee Amunichi Insurance Road angene skuru yokwegeri obubwenya ya KMTC wosoba kelesime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwanekera kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far Amayia gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations bono umurubiri ubwekyo nigo gucyo ko ari bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba na ritayire okorire rasikaye engia gusema. And you see what you do no what you want, what you are going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira Chinsa Isato nenusu chabo tukwa asugu chekomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi byengeri byabo asukoreta magenderero imeyoro gonkugo gusi na Kenya ngima tena watari ekero musani abarange kanyo kwani ekero mwanda bugata bageni bwoye agote bingancho bimbugata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gutyo obubona tiritariki homurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga kiremambia yamatuko yiwiki guchakira Jumatatu goika ijuma Chinsa 12 chamambia goika Chinsa Isato imeya Ndizi TV
una botambe to chakeli ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire urutukuli goro no tukobogima konde bone mambia ni gotu kwarigania ase morobiri obwe ensaki umete sara no mete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona de na ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo muriga rintura gotiga maiga imana tuno to ko vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuliao asenjiri ndunge kima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo ikiwe sherabneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na rogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana osesimore tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurigie imeya Ndizi TV asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugusegeta gucia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani bwiya atebo no moyombosa lakini mondo to basendirinya saye ari mutundika kuri chombere yatigere nae goru ari entebona ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kiro monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba na boigo muiroro ritukure Jumatano Chinsa Isato nibere nikideke komunisano chiamogaso obolemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera igoro obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamatechiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere lya konyo tutayenda umutima kontu agoteba ingocho tuli no yominto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho muligere lya bono tiganda koira mpaka asitugwesokera cha mi nobunda kire Jumatatu ensege munene su ya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne Chinsa Isato na ibere nikidege kikomre Isato
obochenu ni goboro bweng'encho muno ase obogima bwao korenda ase agwetanaine na koyachena buna gokora obochenu gotwara enyomba ya kebara n'amacha makenenuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria ase ebirengo bibwenerete nkokeanie amarwiri ao umerana na kubwatirana n'abanyagitari ao ase omurubirio neriraatokonye igori toke itokora rwandika kitomenye buya kemocha buna botambe nkobatebinga eyanje bwanje kera ritukoria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aiga Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Mesano mwanju muriria keroenderete gutubwati boneka tuike chinsa chiri chiabene gutwitwa kwanira magana siasa na magendekya ni goriri ko ria Jumamosi gomugeni witu kirasi studio tujugo kwanira mange goro ya siasa onyore buna ritukorera ria Jumatatu chitariki 25 iseto mutinyo gatatu mwaka wa 2022 ne mbotambe gutwitwa kwanira siasa na magendero karomugeni witu kirasi studio twaya kwanira onyore buna mwaka ono yo siasa barai aho bae sokiro chikoligie birogo ao anekro ba chukuri birubi bugabana birubi bo MC bo MP bo Senate bo women birugo ne binge bakobo president ya sensitive ya Kenya gubona mugani witu kirasi studio tuchikumwali bagato erengero kyao chukuri ya se county ya Kisii go se county ya Korwa yorana nabakwanda kutubwata sensemeri mitandao Facebook tonyara Ndizi TV News baga sensemeri ya YouTube na bago tonyara Ndizi TV News utari kweba guto tweet @Ndizi TV News bago na bago tumera SMS ya ugwetera se namba ira se skin ya igora biko tigamweli bagalia bene nyarga ko tumanyi ereningo tutarenda guchi bosio mbia mono karibu sana si studio era Ndizi TV nero bwansu mugusi taito manyu manchu muriwena ayeningo mbia mono oyo mintu makori na my sister asoko ngali bageri ya bene kuja gukwana n'abantu ba minto ba mwanyagitinge agusi ba minto bonsi ase babeta abari gusi nenze yido ya Kenya ni jinsi ya maiko mbia mono na nyasaba seseni inche marieta neni gangoro kwa askofu olia otigete gasi agatimoka kera akorite gasi yae achore tuna nyasaye iya ari kubwata nyama n'ubwarimu kana akorite miaka ya 40 bono ngatimoka nkaranga nyasaye ongigoreire na ende nyale okorera abaminto mwanyagitinge na kenyingi mana ulimwengu egasi nyasaye ndangiri inje seito weburugera ari bochi burabu a ward omachoge burabu a constituency Kenyanya a sub county a county ya Gusii seito ga imbwade jinga cyane ibere bona ni gamenye ingorogoro yari bari cyace nande buiburwa na ari rogoro naratebira bochi machoge burabu Erita Bishop Tarate yumanju muri rieta ya ona ritara kwan. Erieta na kwana igangoro kwa askofu olia otigete gasi kaya yete miaka iriyo gotige gasi nando yore korengo mwarimu kurwe primary pako mwarimu wa university igon karanga na bere buya na nje insoe asegasi yeye yobo gavana wa Kisii tutara ka Bishop ni gotore na Bishop Joshua Onyanja Josia Onyanja nalio mwanju muri atakomanya igwate ana askofu watigirabu kurende ni gotore na askofu Josiah Onyanja oyo urigite kujuri kuruke bugabana se county ya Kisii bona boto tebina ekeruke ogorigi inje kero ngoligia ne kyo bugabana wa Kisii nande ngitene ngitimbu ati sponsor ndeons sponsor na gite kwa ujuzi kana ikire miaka 50 na hata wewe kwa uwa siko buraisi igo na ende ngarra ko bangire na korere go bono tikana nje insoye gitie ke kare korera abantu baminte ka kogara nindo jenga nimbwato bumanyi buisa ine
Ebono Bishop ngi kiagarate ogateba buna ochukurigie kiro kibugabana si county ya Kisii otajite kiro kende yons mono egento giansuguma yaani kirime yana manyinga ekero nkorora obokoreri borega igase miaka kurtu kanyorete uhuru se itobosongo gaiga uburayi bororo burayi obobe uboke nyomba no ene mirimo yo kuruga iga kuruga kyo mayekanete lakini mono egento kiangeja ngina akorere serikali bune commissioner ya marimo ga bosongo yana akitinkarora amangana yo gukumia bosongo se ito iba not wrong tekani prove me right or wrong nero e county embe mono enyibi obukurumia sense moya ebiginga kurugio kiro kibugabana mwachumurire igoni gotorero na Reverend Dr. Josiah Aonyanja oyo obwateganga yo kurigio kiro kibugabana ase county ya Kisii akara atakete kwerera mono hatena ingikiagerete obeiro askofu asama mubori kiaro soira se studio atoerere iganga yaye